Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyil karim Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kita teruskan pengajian kita dari kitab Al-Adab Al-Mufrad yang dikumpulkan oleh Al-Imam Al-Hafidz Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi, yang pada kesempatan ini masuk ke hadis ke-117. Haddatsana Shadaqah. Hadis ini terkait dengan babul jarisu, jadi bab yang menjelaskan tentang tetangga yang jelek. Haddatsana Shadaqah, haddatsana nang kita sapa Shadaqah tu Shadaqah. Qala kita sapa Shadaqah akhbarana memberikan kabar nang kita sapa Sulaiman. Huwa utawi Sulaiman iku Ibnu Hayyan kang dadi analane Hayyan. An Ibni Ajlan kang dadi analane Ajlan, an Sa'id kang saking Sa'id. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Abu Hurairah, kana ono iku min du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam, setengah saking hitungane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udzubika min jari su'i min daril muqam fa inna jarad dunya yatahawwalu. Allahumma du Gusti, ini sedherek ingsun iku a'udzu nyuwun kebawreksa ingsun bika kelawan panjenengan min jaril su'i, min jari su'i saking tetangga yang jelek, fi darin ing dalam omah, ing dalam daerah, ing dalam tempat berdomisili al-muqami kang den tempati. Fa inna jarad dunya maqastune tetangga di dunia ini iku ya tahawwalu, iku bakal pindah. Hadis ini setidak-tidaknya bisa kita maknai bahwa kita diperkenankan oleh Rasulullah untuk berdoa agar kita terhindarkan dari tetangga-tetangga yang tidak baik. Kenapa? Karena tetangga-tetangga yang tidak baik itu boleh jadi sangat mempengaruhi kita atau sangat mengganggu kita. Haddatsana Makhlad bin Malik, haddatsan ceritakan nang kita sama Makhlad bin Malik. Orang kita sama Makhlad. Haddatsana Abdurrahman bin Maghra, haddatsan ceritakan nang kita sama Abdurrahman bin Maghra. Orang kita sama Abdurrahman, haddatsan ceritakan nang kita sama Buraid bin Abdullah. An Abi Burdah sang Abi Burdah, an Abi Musa sang Abu Musa. Qala itu sabab Abi Musa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah, la taqumu sa'atu hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. La taqumu, ora bakal terjadi, ora bakal jumeneng apa saatu kiamat, hatta yaqtula, sehingga membunuh sapa ar-rajul, seorang laki-laki atau seseorang, jarahu ing tetanggane si rajul, wa akhahu lan ing saudara laki-laki si rajul, wa abahu lan bapake si rajul. Kalau kita melihat prediksi Rasulullah ini sekarang sudah banyak terjadi. Ada seseorang yang membunuh tetangganya, tidak hanya tetangganya, saudaranya dibunuh, orang tuanya dibunuh, bahkan orang tua membunuh anaknya dan seterusnya. Akhir-akhir ini sudah banyak terjadi. Kita bisa mengikuti itu di media massa atau di media sosial kan itu. Ini artinya bahwa prediksi Rasulullah di mana kiamat sudah dekat tiba itu, ya tanda-tandanya sudah terjadi kan itu. Babul la yu'dhi jarun jarahu. Satu bab yang menjelaskan la yu'dhi, ora kena nyakiti sapa jarun seorang tetangga, jarahu ing tetanggane si jar. Haddatsana ceritakan yang kita sapa Musaddad. Qala kita sapa Musaddad, haddatsana ceritakan yang kita sapa Abdul Wahid. Qala kita sapa Abdul Wahid, haddatsana ceritakan yang kita sapa Al-A'mash. Qala kita sapa Al-A'mash, haddatsana ceritakan yang kita sapa Abu Yahya Maula Ja'dah bin Hubairah, kang bekas dimerdekakan oleh Ja'dah bin Abi Hubairah. Qala ngendika sapa Abu Yahya, sami'tu midhangetken sapa ingsun Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala yaquliku ngendika sapa Abu Hurairah, qila den takonaken li Nabi sallallahu alaihi wasallam, maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, ini sesuatu kejadian yang ditanyakan kepada Rasulullah, bagaimana Rasulullah itu berpendapat terkait dengan ini. Kejadian ingatan, inna fulana taksud setune ada seorang wanita ikut takumu
iku mendirikan atau melaksanakan sholat malam al-lail dalam bengi. Artinya wanita ini suka melaksanakan qiyamul lail. Wa tasumu lan puasa sapa fulana an-nahara ing dalam riyane wa taf'al lan lakoni sapa fulana ke dalam yang baik wa tasaddaq tetapi dan juga bersedekah, memberikan sedekah sapa fulana. Angka tetapi di samping amal-amal kebajikan itu watu dilang kelarani sapa fulana jironaha ing tetanggane si seorang wanita itu nglarani damel napa bilisan ya kelawan lesane si fulana. Ya Rasul, ada seorang wanita yang sangat gemar qiyamul lail, gemar berpuasa, gemar sedekah, gemar melaksanakan amal-amal baik. Tetapi wanita itu banyak menyakiti tetangganya dengan lesannya. Bagaimana Rasul terkait dengan ini? Faqala maka nuli jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la khaira fiha, la khaira orang kebagusan iku maujud fiha ing dalem fulana. Jadi wanita yang seperti itu tidak ada baiknya. Hiya utawi fulana iku min ahli nari, iku min ahli nari, setengah sangking ahli neraka, bahwa nanti orang seperti itu akan masuk neraka walaupun apa? Walaupun dia gemar qiyamul lail, gemar puasa, gemar sedekah, tetapi karena suka menyakiti tetangga dengan lesannya, maka dia masuk neraka. Qalu maka padha matur sapa para sahabat, wa fulanatun, mana ada seorang wanita lain tusol iku salat sapa fulana al maktubata ing hanya salat maktubah, salat fardu. Jadi tidak banyak melaksanakan apa? Melaksanakan salat sunnah. Wa tasaddaqu lan sedekah sapa fulana bi athwarin itu sepotong kurma yang sudah kering. Tetapi orang ini wala tudil orang larani sapa fulana ahadan ing seseorang. Jadi ini ada seorang wanita yang dia itu hanya sholat wajib, sedekahnya juga ala kadarnya sangat biasa, tetapi dia tidak pernah menyakiti tetangganya, tidak pernah menyakiti siapapun. Faqala maka dijawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya utawi fulanah yang kedua ini iku min ahli jannati, setengah sangking ahli swarga. Oleh karena itu kalau kita melihat ini, maka wajar kiranya manakala Rasulullah itu ketika memberikan satu kategori seseorang itu yang dicintai oleh Allah itu seperti apa? Inna ahabban nasi ilallahi anfa'uhum linnas, yaitu orang yang paling bermanfaat untuk orang banyak. Maka kalau kita melihat ini, maka agama itu yang terpenting adalah mengatur tentang apa? Hubungan antar sesama, hubungan antar manusia, kan itu. Itu yang paling penting. Jadi jangan sampai orang itu hubungan vertikalnya terhadap Allah itu sedemikian luar biasa baik, tetapi ternyata tidak terekspresi dengan apa? Hubungan antar sesama. Yang benar adalah hubungan vertikal terhadap Allah itu baik dan itu betul-betul terwujud. Terwujud dalam apa? Terwujud dalam kehidupan sehari-hari, dengan keluarganya baik, dengan temannya baik, dengan tetangganya baik. Nah, kalau bisa seperti ini, insya Allah nanti akan masuk surga. Dan sebagaimana kata Rasulullah, hiya min ahlil jannati, orang seperti itu akan menjadi bagian dari ahli surga. Haddatsana Abdullah bin Yazid, haddatsan ceritakan kita sebab Abdullah bin Yazid, qala kita sebab Abdullah. Haddatsan ceritakan kita sebab Abdurrahman bin Ziyad, qala kita sebab Abdurrahman bin Ziyad, haddatsan ceritakan ingsun sebab Umar bin Ghurab anna ammatan tasune bibinya lau tetep waktu Umar bin Ghurab iku haddatsat ceritani sapa ammah sapa bibine hu ing Umar annaha setune bibine niku iku salat takon Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin kang dadi ibune para mukmin radhiyallahu anha. Faqalat maka nuli matur sapa bibinya Umar niku terus putih matur inna zauja ihdana setune suami dari salah satu kita iku yuri tu ngarepaken sapa zauj sapa seorang suami itu ing istrinya fatamna'u mongko nuli nolak
hu ing zaud nafsah ing awak dhewe si salah satu dari kita, jadi awak dhewe si istri, imma antakuna kejadian seperti itu, imma antakuna boleh jadi antakuna yen to ono sapa kita iku ghadba dalam keadaan marah, aulam takun utawa ora ono sapa perempuan iku nasyitatan orang yang sedang bergairah, fala alaina fi dzalika min haraj, fal mangko ana ta alaina ing atase kita fi dzalika ing dalam kono-kono menolak ajaan suami disebabkan karena istrinya sedang marah atau sedang tidak bergairah itu, fidzalika min haraj termasuk saking dosa. Qalat maka dulu jawab sapa Aisyah, na'am iya dosa. Kenapa kok dosa? Inna min haqqihi, setune setengah saking haknya suami alaiki ing atase sira para istri itu, allau aradaki yen to ngarepaken sapa zauj sapa suami ki ing sira istri, wangti hale utawi sira iku ala qatabin ing atase tempat duduk yang ada di atas unta. Jadi seandainya engkau itu sedang ada di atas unta, sedang di atas kendaraan, dan akhirnya suamimu membutuhkanmu, memanggilmu untuk dibutuhkan itu, lam tamna'ihi, mongko aja nyegah sira temen sira hi ing suamimu. Qalat mongko nuli matur melih sapa bibinya Umarah niku matur melih, kultu matur ingsun la tetep kedhe Aisyah, ikdana kali utai salah siji kita itu tahidu dalam keadaan haid. Bagaimana kalau di antara kita ternyata dalam keadaan haid? Walai salan ora ono lah iku tetep kedue istri itu, wali zauji tetep kedue suaminya si istri itu, illa firasyun kecuali tempat tidur yang satu, wahid dengan siji, au lihafun utawa kain yang digunakan tempat tidur wahid juga satu, fa kaifa maki kalau kaya apa tasna'u yang harus diperbuat oleh istri. Bagaimana wahai Aisyah, istri Rasulullah itu seandainya di antara kita ternyata pada waktu itu dalam keadaan haid dan juga tidak punya, suami itu juga tidak punya istri yang lain kan gitu. Terus bagaimana, apa yang harus dilakukan oleh istri itu? Qalat maka dulu ketika sapa Aisyah, litashudda supaya ngencengaken alai ngatasi istri, izaraha ing jarite si istri, tsumma tanamu mongko nuli tidur sapa istri maustane suami, falahu mongko itu kedue suami ma iku mau barang iku mau anggota tubuh fauqa dzalika kang ana sak ndure kalau dalam konteks sekarang ya di atasnya softtek itu, jadi seluruh yang di luar itu boleh kan itu. Ma'anni saufa ukhbiruka ma'anni setane sedure ingsun iku saufa ukhbiruka iku bakal menceritakan ingsun ki ing sira ma ing kejadian-kejadian sona kang nglakoni sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saya akan menceritakan apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah terhadapku ketika kejadian seperti itu. Inna usni kanjeng Nabi ku kana ana sapa jeung Nabi ku lailati, ana ing waktu giliran bermalam teng rumah ingsun minu saking jeneng Nabi, fatahantu mangko nuli ngiling sapa ingsun syai'an ing sesuatu min syairin saking gandum. Terus faja'antu mangko gawe sapa ingsun laut kanjeng Nabi kursan ing roti, fadakhala mangko nuli manjing sapa jeneng Nabi mangko mlebu sapa jeneng Nabi faradda mangko nuli nutup sapa jeneng Nabi al-baba ing pintu, wa dakhala mlebu sapa jeneng Nabi ilal masjid maring masjid. Wa kana lan ana iku idza arada nalikan ngersakaken sapa jeneng Nabi ayyana yen to sare sapa jeneng Nabi, aghlaqa mongko nuli nutup mongko nuli ngunci sapa jeneng Nabi al-baba ing pintu, wa auka lan nutupi sapa jeneng Nabi al-qirbata ing grebo ing tempat-tempat air, wa akfa lan nutupi sapa jeneng Nabi al-qadaha ing cawan atau ing kendi tempat berminum, watfalan matine sapa jeneng Nabi al-misbah ing lampu. Jadi ketika Rasulullah itu kalau mau tidur biasanya pintunya dikunci, seluruh tempat air itu ditutup, tempat minum ditutup dan lampunya dimatikan. Terus wang taudor tuhu mongko nuli ngenteni sapa ingsun kanjeng Nabi. Ayah srifa yang to budalan sapa jeneng Nabi budalan artinya pulang. Jadi Rasul tadi kan pergi ke masjid kan itu. Fa'utimuhu mongko badhe ngersani dahar sapa ingsun kanjeng Nabi
al-qursa ing roti niku, tetapi walam yasrif lan mboten rawuh-rawuh sapa jeneng Nabi hatta ghalabati sehingga ngalani ghalabani hatta ghalabani sehingga ngalaken ingsun apa annaumu tidur wa ja'ul bardu wa ja'ul lan apa mengkhawatirkan atau menjadikan ing kanjeng Nabi apa al-bardu dingin, tetapi satu iklim yang dingin itu ternyata akhirnya dirasakan oleh kanjeng Nabi. Makanya ketika Nabi akhirnya kedinginan tadi masjid, fata mongko nuli rawuh sapa kanjeng Nabi ni ingsun, faqo mani mongko nuli nangaken sapa kanjeng Nabi ni ingsun, summa qala mongko nuli ngendika sapa kanjeng Nabi, adfi ini beceng ngangetno sira Aisyah ni ingsun, adfi ini beceng ngangetno Aisyah ni ingsun. Fakultu mongko nuli matur sapa salatul kanjeng Nabi, ini sedherek ingsun niku haidun wong sedang haid. Faqala mongko ngendika kanjeng Nabi, fa in ikshifi an fakhidaiki, fa in mongko yen to sampean sedang haid, ikshifi mongko becik buka sira an fakhidaiki ana ing pupulura ira, fakasyaftu mongko nuli buka sapa ingsun fakasyaftu mongko nuli buka sapa ingsun laut kanjeng Nabi an fakhidai saking pupulura ingsun, fawadoa mongko nuli nyeleaken sapa Nabi khaddahu ing pipine jeung Nabi wara saulan ing sirah jeung Nabi ala fakhidai ing atase pupulura ingsun hatta dafi'a sego merasa hangat sapa jeung Nabi. Fa'aqbalat mongko nuli mlebu mongko nuli menghadap masuk apa syatun kambing lijarina maring tetangga kita danijatun fadakhalat mongko nuli danijatun khale juko napa niku juko masuk itu fadakhalat mongko nuli mlebu summa amatat mongko nuli ngarepaken ilal kursi maring roti itu fa'akhadathu mongko nuli jupo sapa ingsun ing roti niku. Ternyata kambing itu masuk ke rumah kita dalam rangka mengambil roti pipi lijarina danijatun, itu artinya roti yang pipih kan itu. Akhirnya saya mengejarnya kan itu. Sumat barat maka nuli mbureni sapa ingsun, mbureni sapa Aisyah bi kelawan kambing niku. Qalat maka nuli ngendika sapa Aisyah, wa qaliqtu anhu wa qaliqtu lan ngambil sapa ingsun anu saking syat niku, wastaiqadha lan akhire tangi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fabadartuha ilal bab fabadartuha maka nyusul sapa Nabi ha ing Aisyah ilal bab maring pintu. Faqala maka ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, napa sedherek Nabi, khudi juga sira ma ing potongan roti adrokti kang nemu sira ming kursiki sangi roti ira, wala tudi lan aja nyakiti sira jaraki ing tetangga ira fi sya'tihi ing dalam kelakuane si kambingnya itu kan itu. Jadi ini ada dua pelajaran sebenarnya. Yang pertama, bagaimana seorang istri itu tidak mengecewakan suaminya ketika suaminya butuh kan itu. Tapi yang kedua, seandainya kita itu mendapatkan sedikit gangguan dari hewan piaraan dari tetangga kita, termasuk misalkan kambing, dan akhirnya kambing itu kita kejar, jangan sampai karena itu akhirnya menjadikan tetangga kita terganggu. Mungkin kita sedang tidur dan kambingnya kita kejar-kejar dengan berteriak-teriak, maka cara seperti itu tidak dianjurkan, tidak diajarkan oleh Islam. Ngoten. Saya tambah satu hadis. Haddatsana Sulaiman haddatsan ceritakeun aing kita sebut Sulaiman bin Daud Abul Rabi kan dadi bapak Rabi. Qala ngendika sebut Sulaiman haddatsana ceritakeun aing kita sebut Ismail ibnu Ja'far. Qala ngendika sebut Ismail haddatsana ceritakeun kita sebut Al-Ala bin Abdurrahman an Abi saking bapak Al-Ala an Abi Hurairah yang Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking sedengene Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa njing Nabi la yadkhulu ora bakal manjing anna aljannata ing swarga sapa man wong la ya'manu kang ora aman sapa jaruhu tetanggane siman bahwa ikahu ing napa niku ing perbuatan isengnya atau perbuatan jahatnya siman. Jadi orang itu tidak akan masuk surga kalau tetangganya tidak merasa nyaman dengan dengan perilaku dari orang-orang itu kan itu. Makanya ini menandakan bahwa sedemikian pentingnya
kita menjaga perasaan ketetanggaan, jangan sampai antar tetangga itu saling mengganggu. Sementara ngoten, mari kita tutup bersama dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.